Nadapawan ti dinamdamag lokal Naan-anay nga nailawlawag dagiti pakaseknan ti lokal a gobyerno iti tublay bingget nangnangruna ita nga pandemya. Kasta metten dagiti kangrunaan nga programa da babaen kini Mayor Armando Lauro. At iman ti kanayunan pay a detalye. Si papanakkel nga pakamuti amat ti munisipyo ti tublay bingget tinan-anay nga panagtignay ti lokal a gobyerno dagiti stakeholders. Kasta metten iti panakikaykaysa dagiti umili ti kampanya kontra COVID-19 pandemic. But on the part of Tublay, kahit dinadumaduma isingsing pami, kahit di possible nga panaka-functional, pagbing ko nga functional, iti makuna nga isolation facility iti Tublay. Nga masarakan sa jay uwed ang bungdulan Tublay, kanda gijay evacuation center like in Bawi, Baayan, Tublay. Ti Tublay, kas 5th class municipality, manipuli ti 13 nga munisipyo ti Benguet province, kat adaan iti nasurok 14,000 a populasyon na bergasan kas home of fascinating caves kagidan iti panakabigbig dagiti baro ken na isang sangayan nga tourist spot sa jay. Dito matlang anay presenta dagiti kang runa na pakaseknan iti nasangoili kas kumay iti implementasyon ti chikandang ordinance, waste management, fire station operation ken kang runa iti panang resort iti issue iti boundary disputes iti Latrinidad atok ken Kapangan Benguet. Importante siguro sa read. It's not because nga hanimat nga para kada kami, but kada giti sumarsarunon to pa'y nga henerasyon or kapututan iti Tublay. Tapno lang maiput up, especially right now, nagingin na nagiti luti or erangkis. Tapno lang siguro, ada di ma-establish nagiti meets and bounds iti tunggal maysa. Mm-hmm. And then the welcome arc, at least ma-sit up minto, tanong minsan nagbayin na conflict mat nagiti directories na minsan sa read. Dupay kasta, inaklon ni Mayor Lauro, adakkel iti pannakalugi tinaduma-duma nga livelihood dagiti constituents daytoy gapo iti pandemic ngamsaan nga nagbaybay ati LGU baban iti job creation tupad ken dumapay nga wagas a makatulong kadagiti direkta a napektaran iti pagbiaganda kagiddan ti commitment daytoy umapapilalata iti kooperasyon nyo gapo iti pandemya ket mi kuma ta sangkay bagak piman iti kadwa nga bawal ang plastikan importante trabahon tayo kung matirumbang arami din tayo. Kadawatak nga dagiti guidelines, especially iti GCQ guidelines or naman nga polisya nga ibababa tayo, inaramid man iti national or iti lokal sanggunyang bayan tayo. Katsapay kumata, tumulong kayo.